Campaign for Just and Fair Delimitation is Sangsilak Pokongzang Gimakas Satarak Poina Ngasi Sumasing Yamlaba miyamna Assembly the thomjinnaba hotnakhre adubu State Police na thattuna changhankhidre maruwaina hauzik sathariba Assembly mifamda census yaithongnaba warep lawgadabani haina thomjillakibani adubu Assembly tamna thomjillakiba miyam adugi punfam oiriba thangmaiban lairen hanjaba nautingkhong pakhangbagi haraubungda State Police na mangjongna na thattuna thoaningdaba thaudok kaya thoktanaba ngak senki adubu police ki athingba namkhaiduna miyamna Assembly tamna chatnaba honarabasu chatpangamdana laike khongjong aduga mari lainana tammi chingmi apunba nupi lupki president yambem ongbi momon laimana phongdorakpada hauzik sathariba Assembly mifam loidringai matamda MLA minister singna lamdam asigi hauzik oiriba Fibam asigi yanglaga census tawba yakiroi haibagi chapchaba warep ama lauduna center gi lusingba singda takshindaba tarbadi makha tarakpada tholokpa afa phattagi teksak pumba lenga asina pugadabani lamdam asigi yalau furup singi yaifana wakhanduna census yaithopiba hairiba asi makoi gidi saruk yaudabra haiba wahang hangladuna MLA minister singasina Pamliba asi lamdam asidagi yalau furup mutkibadura haiki maramaduna lamdam asidagi mitop khandoktana amadi NRC natraga masiga manaba chatna kanglon ama chatna handriba phawba census tawbagi thabak paikhatpa yaroi karigumba namdana census tawrakpa tarabadi maduda tholakpa afa phattagi teksak pumba lainga asna pugadabani haiba wafam thamlakhi Praja aikoina pambadi pya la e kaimta tawbiside adonga se khoina pamisidi mitop khandokpa loiraba mathunda ikok thibiyu ikok thiba loikakanda census tawragadi aikoi Manipur se suki mati pham khangana mangani asima aikoi Myanmar dagi senthorokpa kuki immigrant singsina sangthalakna mayam sangthalna laikhaba matungsida ikok thigagadi makoi si yawkhrani adobodi akoi gi somda IDP mayam ama hondorakna senthorokna lairiba asi mayum da hanjanna ngamdriba moi singi phibam namu kari rakani aduga aikoi thataru khagadi moi so somda Maming san baya di hai, adon somda maming jia muksan haga di moi sing ya, hanjan dong khangana mapang khangana mang duri ya ba.